ja tundub, et nüüd on, läksime. Vaatame üle siis koosseisud ka nagu lubatud, samal ajal siin Vaprus proovib oma vasakut äärt mööda tulema hakata. Meistriliiga raames on karikavõistluste raames kohtutud ja kokku siis oli üks võit oli 5-0, teine oli 3-0, samal ajal siin kas jõuab see pall võrk või ei jõua. Jätkuvalt panniku ja nüüd ka peab palli sinna Mirjamile, aga on seal Suhaseb hästi vahel ja nüüd Mirjam läheb löögile ka, aga Ustjanova. Nüüd Otsingu poolt natukene paha tegutsemine. Jane Mirjam nüüd kastis üksinde, kes läheb löögile ka ja lööb ära. Lööb 13. minutil Jane Mirjam esimese värava selles kohtumises ja natukene nüüd küll võiks minna Otsingu kapsaad, ei tea, kuidas see kõige õigem käänamine oleks, aga vast pole hullu. Aga jah, selles mõttes oli Pärnu Vaprusel päris ja survelesti ja Tallinn FC Ilevad ja või jah, tema sellist tegevust pole suudetud korrata, ma näe Mirjamilt väga hea löök ka nüüd jällegi sinna. Et Kalevil sinna väga palju puudujaid ei ole. Samal vaatame, kas õnnestub Treibergil nüüd siit midagi ohtliku luua, läheb pall sinna väravalla ka. Olod. Löögi ruumi nagu oleks, aga ei taha ise minna, kas nüüd läheb löögile, aga tundus, et Soasepp oli see, kes seal vahele sai jala nüüd Rutkovska ja hästi keerutab tagumises postis. Selle poolde ka oli selle Vaili Pertel, kes oli sinna palli peale jõudmas tema ka. Siin oli päris pikalt põlvevigastusega väljas, nüüd siin ka vaikselt aina enam mänguaega saanud ja mängu tulnud. Ja nüüd on seal kõva posimene Vapruse väraval ja lõpuks vasaku jalaga seal keerutab palli kõrgelt sinna esimesed suuniga kõige kõrgemal seal. Tundub, et kas oli see Õismets, aga uuesti Ustjanova keerutab ja sinna tagumisse posti, aga jõuab see pall. Seiberg saab sa töögile minna. Pertel, Treiberg uuesti ja kõmmutab selle palli üle. Kui on selge ja siht on ees ja siis vast saab tagasi tulla ka samal ajal Vapruse teine nurga löök ja kas seal jõudis võrku ka, tundub, et jõudis ja nüüd kes seal kõige rõõmsam on, no seal kokku oma vahel joosti ja kui oli see Kristina Pannikova, tundub, keda seal kõige enam õnnitetakse, siis see ei ole tema sulest kindlasti mitte esmakordne, aga siin tõesti, kas ta läks 50. minutis, pole tõenäoliselt ka sellest väga vahet, aga Pärnu Vapp. Rutkovska ei saa ikkagi löögile minna seal korraks, just kui oli olemas selline löögikoridor. Usta läheb siin ka söödu peale, otsustab, tundub. Ja nüüd hoolud on saamas Rammoga silmits. Kas selle palli taga on tundnud natuke libastus enne seda lööki ja nüüd on pall võrgus ja kas see läks oma väravaks, sest keegi suuresti ei tähista. 63. minutil õnnestub Kalevil üks tagasi lüüa ja nüüd jah, tuleb nüüd jälle üle vaadatega. Aga jällegi ma olen üks päris kesine hobikohtunik. Samal ajal siin Pertel läks korralik löögil, aga Virula püüdis selle palli ja väiksed kohvi pakkumas. Kovskaja on päris palju jooksuruumi, läheb löögil, aga sinna esimesse posti läheb see pall. Ja nüüd Kadastu läheb ka ise löögile sinna ette posti. Aga siis juba ise ka eksite olod. Ja hästi leiab seal Terevojad üles ja läheb löögile ja ette posti. Siis seal esimeses postis sealt nad jooksevad ära ja jõuavad uutesse positsioonidesse, nüüd seal jällegi natukene segadust ja kas saab selle palli saad uuesti võrku, tundub, et mitte oli. Hästi keerab Orav ennast seal vabaks, kas läheb löögile, aga läheb ja Virula tõrjub korralikult ja läheb. Täpp Triinu vahel ikkagi kella ja Vile on suus ja see kohtumine on lõppenud. Ja Pärnu Vaprus võttis sellest mängust 2-1 võidu, väga olulise võidu.